Bryndís býr náttúrulega yfir alveg ótrúlegum kingi krafti sem músíkant. Ég held að henni sé eðlilega að spila á selju og heldur en að gera flest annað. Ég held henni sé eðlilega að spila heldur en að borða og sofa og alveg öruglega að tala. Gott kvöld. Hjá mér í tónstofu að þessu sinni situr Grettir Vikfússon hljófæraleikari. Nú hefur þú leikið með Sinfóníuhljómsveitinni um ára bil. Krefst það ekki mikillar samhæfingar við aðra hljómsveita meðlimi? Jó, auðvitað það sem þetta byggir á, að hljómsveitin vinnur saman eins og einn maður. Já, nú fyrir skemmstu fékkstu mjög flókið verkefni. Jó, það var mjög mikill heiður að fá að sýna loksins almennlega hvað í mér býr, sem sagt í brandaraborgarakonsertum eftir þessu Lúbert. Já, þú værir ef til vill fáanlegur til að leif okkur að heyra innleikskaflan úr þeim konsert. Jó, það væri guðvel komið. Við sáum atri úr gamlum spaugstofuþætti. Varst þetta þú sem að Örn Arnarsson var að leika? Já, það víst. Þarna, það var verið að gera grín að viðtali sem hafði verið tekið við mig. Og hvenær var það? Það var, það hafði ekki verið sem sagt árið 91 og þarna ég var nýkomin til Íslands og ég held að ég hef ekkert verið neitt rosalega þarna málglöð í þessu viðtali. En af hverju er hann hægt að spila á þríhorn? Af hverju er hann ekki að spila á selló? Ég held að hann hafi bara ekki treyst sér í það. En varst ekki spurðið að því í einhverju öðru viðtali hvort þú væri fyrsti sellóleikari sem hefði spilað með Sinfóníuhljómsveit Íslands? Jú, ég var spurðið að því. Það var viðtal hjá Mokkanum og ég var sem sagt ný búin að taka við starfi fyrsta sellista Sinfóníunnar og þarna svo erum við eitthvað ræðum enda ég og konan sem þarna tók viðtali og hún sagði, já, en býttu nú, hvernig þú ert fyrsti sellistinn, hvers vegna hafið þið aldrei haft selló áður? Akkurat, akkurat. Og ég sko, mér fannst þetta allt í lagi sko, hún var greinilega ekkit, hún kannski starfaði ekkit alltaf við, skilurðu, tónlistar, var ekkit alltaf við tónlistar viðtölum. Og ég ætlaði ekkit svona, gera hans mikið úr sér, ég sagði einni sko, einum þarna, úr symfóníinu, þessa sögu bara svona í gríni. Og henni fannst þetta svo brjálæðislega fyndi og ég sko bara á einum degi þá þarna fannst mér bara hálfur bærinu. Já, ég frétti þetta að gera grína þessi rauminga konu. Ég hef mitt frétti þetta á einhverju kaffihúsi. Já. En segja mér bara svona, þannig að útskýra nú aðeins hérna, hvað er eiginlega fyrsti sellóleikari Sinfóníunnar? Já, ég, sko það er, sem sagt, þetta er kallaður nefni leiðandi sellóleikari eða þarna er þó kallað sólosellisti en þarna þetta er bara svona maður svona ber svolítið ábyrgð á grúppunni að hún sé saman þannig að þetta boga strok og þetta er svona tengsl sko það er svona tengsl þannig á milli leiðaranna fremst í hljómsveitinni og þeir þurfa svona að dreifa þessu. Þú ert svona fyrirmyndin og spila sólóin og svoleiðis. Já, ég hef verið skemmtileg og já. En varstu þá, varstu strax orðin hérna fyrsti sellóleikari Sinfóníunnar þegar þú tókst við, eða fórst að starfa hjá hljómsveitinni? Já. Hvernig var það? Ég meina, varstu ekki bara nýkomin úr námi þá? Jú, ég var nýkomin úr námi og það var fínt, sko. Ég, þarna, þetta var ekkit ykkur yfirþyrmandi ábyrðið að neitt hannig, sko. En þú nefndir það að þú þyrftir að vera skemmtileg, að það er bara í hug, sko, er fyrsti skemmtilegt að spila í Sinfóníuhljómsveit? Já, það er nú það. Sko, það er að mörgu leiti mjög skemmtileg, sko. Það er stundum bara virkilega gaman, en ekki alltaf. En bara dettur í hug, sko, hvort að maður verði aldrei neitt frústreraður, vegna þess að einhver líkti því við að spila hljómsveit, það var svo að vera strengjabrúða. Já, það er alveg satt. Og það er hljómsveitastjóra sem að ræður túlkunni og segir manni nákvæmlega hvernig maður er að spila, þá kemur ekki neitt frá manni sjálf, nema kannski því að spila sóló. Já, sko, það er kannski ekki alveg satt að það kom ekki neitt frá manni sjálfum, það er þetta kannski svolítið undið komið, en samt er svolítið til lífs. Þetta er svolítið eins og að vera strengjabrúða og þarna, maður getur ekki svona alveg farið eftir sínum svona instinkt
sáttum hvað sem var á íslensku þarna. Já, bara svona þín eigin svona eðlis ávísun. Ávísun eiginlega. Og þarna vegna þess að það gengur ekki alltaf upp í þessu stóra batterí og það er, finnst mér eiginlega mest frústrerandi sko. Ég er alveg viss um að það er sjaldgæft að fólk hafi þessa beintengingu sem hún hefur við þau viðfangsefni sem hún er að túlka. Það virðist, það er engin fyrirstaða fyrir því að músíkin streymi frá henni og í gegnum hana og það virðist vera algjörlega óháð því hvernig henni líður sjálfri því ég veit að það tekur oft á hana og ég hef oft velti fyrir mér hversu mikið svona tónlistamaður getur skilað frá sér og það er alltaf þess verið að velta fyrir sér hvernig svona sjaldgæfur talent getur notið sín best og maður veit að af því í útlöndum þá er passað upp á að svona fólk sé ekki að ofgera sér og sé ekki að eyða sínum kröftum í til dæmis stöðu hljómsveitaspil þegar þeir eru að eðlisfæri svona færir einleikarar. Þá staði vörðum það og það veri gaman að sjá meira af þeim hugsunarhætti hér því að þetta er virkilega mikilvægt að fólk með þennan músíkgaldur eins og hún hefur og þessa miklu, miklu hæfileika að þeir fá að njóta sín í þeim ramma sem að henni er samboðin. Þú ert að spila ævintýri eftir Janáček. Já. Hver var Janáček og hvaða ævintýri er þetta? Já, sko Janáček, hann er tékknest tónskáld. Hann fæddist 1854. Þarna í Móravíu. Það er vist hluti af Tékklandi. En þarna hann sem sagt samdi þessi ævintýri. Þetta er byggt á þarna kvæði eftir mann sem hét Súkovski. Þá væntar ekki Pól Súkovski. Það stýrði Sinfóníu stæskunar. Já, nei, það er ekki Varst hann. Varstu einhvern tímann í Sinfóníu stæskunar? Ég var einu sinni, já. Já, það var nú aðeinslega sko. En þarna, já, þetta er prins og prinsessu og þetta er síðasti kaflinn af þremur. Þetta var einmitt spilað í kvikmyndinu Óbærileg og léttleiki tilverunar sem er byggð á bókin eftir Milan Kundera. Já.